verdaderas intenciones que pueden llegar a tener este tipo de entidades, pues hay quienes aseguran que estos solo son observadores, aprendiendo y analizando nuestros movimientos. Hay algunos que incluso se atreven a mencionar que estos son guardianes y que su objetivo es cuidar de algunas personas durante la noche, momento en que otro tipo de entidades pudieran aprovechar para dañar. Pero hay algunos otros que afirman que las intenciones de estos son con fines malvados y dañinos, pues se dice que aprovechan los estados más vulnerables del ser humano, como cuando se está dormido, drenando la energía de su víctima mientras ésta no se encuentra consciente. Es por esto que los especialistas